Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Bunda Rusli. Bagaimana keadaan teman dan bunda semua? Semoga baik-baik saja ya, amin. Di video kali ini bunda akan mukbang mie samyang rasa sayur mayur kalau nggak salah. Karena ini tulisannya nggak tahu tulisan Cina apa tulisan Inggris, nggak tahu deh. Pokoknya ada sayur-sayurannya ya, rasa sayur mayur gitu aja. Dan mie samyang ini bunda campur sama pete. Nggak kelihatan petenya ya, tuh petenya. Petenya. Kayak apa rasanya Indomie samyang dicampur sama pete. Kita tuang. Oh, ini sayur mayurnya. Oke. Ini bumbunya. Merah merona. Kalau kayak gini bukannya menggoda iman lagi ini. Iman dan jiwa ini digoda ini sama merahnya. Oh, di sini juga ada beberapa samyang. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum makan kita berdoa. Bismillah. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Yuk kita lanjut. Kita akan cicipi seperti apa rasanya ini. Ini kayaknya bau udang ya, kayak ada rasa udang-udang gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, jatuh petenya. Belum 5 menit. Ini teman-teman petenya. Uh. Ini ada rasa udangnya, kayak ada rasa kerang, nggak tahu udang, nggak tahu kerang ini. Jangan khawatir ya, ini samyangnya halal. Pedas, enak. Pete. Petenya teman-teman.
Pedes banget tuh, nggak suka. Maaf teman-teman, kepedesan. Masya Allah. Ini minum airnya juga pelan-pelan. Kalau nggak pelan-pelan bisa tersendat. Sayang mau dihabisin airnya, mau dibuang sayang. Ini belinya 6 real, mahal. Alhamdulillahirrabbilalamin. Pedesnya sampai ke kuping-kuping. Saya kan nggak doyan pedes, pedes banget nggak doyan. Ini pedes banget. Bibirku jontor. Oke, sampai di sini dulu video dari saya. Terima kasih banyak yang sudah nonton, yang sudah support wala. Ya gitulah, yang udah dukung, pokoknya gitu aja lah. Ini maklum lidahnya udah agak tua, jadi ngomong ketabrak mulu, selalu ketabrak kalau ngomong. Terima kasih yang belum di like ya, subscribe dan juga komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.